itanura ry'umuriro irushangwa kwaka karindwi warangiza ngo barenyegeza kwijyambere amakomantere abiri akavuga ngo barenyegesha ijyambere Saduraka Meshaki na Abedenego baramagwa icyo basi ngo rimwe ngo n'Imana ngo imwe ngo yaremye ngo ijuru ngo n'isi barasakande barasukuma kwijya kabiri bamangwa icyo basi kabiri ni isezerano risha ni isezerano rya kera kandi isezerano rya kera rifite ibitabo 39 bigabuye mu bice bine hari ibitabo 5 za Mose hakaba ibitabo 5 by'indirimbo asakande akabitabo 12 za history hakaba ibitabo 17 by'abahanuzi kuvuga ngo byose ni mu muriro w'Imana kugira ngo bigende neza tiyonsiga tuzamura ibiganza du'Imana icubahiro haleluya tatasima hota pipa Shangle reka dusome ijambo ry'Imana baheze revera nyine kuva muri Kanani adufashe gusoma kugira ngo twiruke kuturagira ngo banza afate mikoro arayifite yangezeho okay sasa umuriro ni wake Danieli 3:17 Danieli 3:17 mwihute mushake muri batatu kuko kugira ngo muri Danieli 3 tuzamura ibiganza haleluya hano satasima hatikingiza kota la banda hasika nimba ari biso Imana yacu okay dukorera ibasha kudukiza okay mwitanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani ariko naho itadukiza Nyagasani umenye ko tutari bukorera Imana abe no kuramya ico gishushanyo cyizavu wakoze amen niba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mwitanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza amaboko yawe Nyagasani amen amaboko yawe Nyagasani amen Abaefeso 3:12 Abaefeso 3:12 tumbira umusara uboni babasize agukiza urupfu agubugingo ufite ubwoba bwo gusanga umukiza tangazo la mbinguni wiutumusanga gutegea babo n'umunyembabazi yakiru musanga wese. Bibiliya yavuze ngo nico gituma mbinginga ngo ndacogozwa n'amakuba yanje yo kubwanyu kuko ariyo cubahiro cacu canyu amen. 12 muri we nibwo duhegwa ubushizi bw'amanga ngo nitwegera Imana dushize ubwoba amen. Yo nibiri jambo ry'Imana wari winje mu ibiri jambo ry'Imana kuko abakristo ntibayimenyereye bamenyereye Bibiliya yera ariko yatoye 13 okay reka twirukanke kuko iminota natwe yirutse. Bwana sifiwe amen. Ndashima Imana ku magambo abiri. Ijambo rya mbere ndashimira abayumbe bagize agatatu Imana baheze umugisha. Kigira kabiri ndashimira itorero EPGR umuyobozi mukuru Revera n'umuyobozi wanje kandi ni inshuti yanje turabana kandi tuba tuvugana neza ntituba dukorogana.
hari abantu bazavugana bagakorogana ariko ntabwo turakorogana. Bwana sifiwe. Imana mwishe umuhezo umugisha hamwe n'abayobozi bose turi kumwe. Ndi kumwe na mwarimu wanje, ni mwarimu ariko yabaye pastor ubunyine Rugabire, pastor Rugabire yari mwarimu wanje. Arakonkoboke no mu gisagara kuko Yesu yabwiye abigishwa ngo nimugende mu Jerusalem ari muja kurindira umwuka wera, kandi uwo mwuka ngo mara kumanuka uzabagira abagabo nyabagabo. Tiwumva nta handi twobomba kurindira naha, iwe yaraharindiye yahakuye ubupastori. Muri interieur yari mwarimu ariko aha pastor wakika ya Mungu. Tuzamura ibiganza. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Kuvuga ngo Imana mu ijuru ibahereza umugisha. Turi kumwe n'abarevera duciye bugufi, turi kumwe n'abapastore duciye bugufi, turi kumwe n'abashemansi duciye bugufi, turi kumwe n'abarimu duciye bugufi. Imana mu ijuru bagire neza cyane. Bwana sifiwe sana. Twatse umuriro gabasi kandi uwo turawota kandi no umuriro uratse. Bwana sifiwe. Abakamerameni Imana baheze umugisha kuko namwe muri abagabo. Imana ibagirire neza cyane. Bwana sifiwe sana. Abacuranzi bacu bose bari ahanga muri kino kibanza Imana ibagirire neza kuko nkunda abacuranzi cyane kubera kuko ntazi gucuranga. Bwana sifiwe. None ga tugiye kugana ijambo ry'Imana kandi ashimira revera yabwirije kuri yarangije. Hasigaye nanje ngiye kongeraho gatoya, niturangiza dusenge bukeya, niturangiza twicare batange n'imbane n'amatangazo, turangiza twese duhaguruke dutahe mu mwanya mugufi kuko ko turaja mu ijuru. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. None ga ariko turabanza naje ga numve ko naje muntu yobu ibanza kaburude kandi timusige mukagira Imana. Iminota bampaye wasi ndasiga mwine. Ntugira ikibazo. Singira ikibazo kandi sanke nakurambira abakristo. Nubona urambiye abakristo ndakurahiriye. Tibazo uzabugweza gatuti. Amen. Umunsi uzagarambira abakristo ukarondogora ukagenda kakujya Paulo yabwiye ariko abwiriza utukwa ari harahanuka yikubita hasi ari harapfa. Yararondogoye nawe yari umugabo. Yo! Hatasa! Hatasa kotanda la nganda. Amen. Asika kotala banda la visa la passe. Changement ya contrôle. Sangile koloma kas. Visa la banda la kota. Changement ya kastike. Monde le grey. Bwana sifiwe. Amen. None ga jambo naje tuganira. Turaganira ijambo rivuga ngo twegere Imana nayo izatwegera. Kuko revera yabwirije aravuga ngo Imana ibasha gukora. Nimara naje namanijira kubera ko Imana ibasha gukora, natwe tuyegere sasa. Twumve ibibasha kuduheza muri uyu mugoroba w'uyu munsi wa none. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Bwana sifiwe. Amen. Ariko bone bantu zano data kukuri umugabo turangiza tuvuga amakuru
tuzamura ibiganza. Haleluya! Bwana sifiwe. Amen. Dutunge bonera ibiganza. Dukore gahunda imwe kuri we. Niturangiza twinjire mu muriro w'igitaramo. Yemwe. Abari no amaboko tuyatunge kuri boneri. Bwana sifiwe. Tuyatunge kuri boneri kugira ngo umuriro komeze wake kandi ubaheze amabikora bayumve hano twase umuriro twese kuko niko bimeze. Tumutunge ibiganza tera haleluya sibiri. Ndio. Haleluya! Haleluya! Dusubire kandi. Ndio. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Sasa. Zana wa. Chokirato kirimwo akawembe mtoya kugira ngo bataza guketerera. Ngaye wa turanga turebe ko fila kasi. Tugiye kugana ijambo rivuga ngo twegera Imana nayo izagira gute izatwegera. Bwana sifiwe. Twese amen. Twese amen. Amen. Twegera Imana nayo izatwegera. Urazamura ho nyine. Twegera Imana. Ndio. Nayo izagira gute izatwegera. Twegera Imana. Ndio. Nayo izagira gute izatwegera. Amen. Turaganira abagabo batanu kandi nabo batatu bari bafatikanyije ibibazo, abandi babiri nabo barafatikanyije ibibazo. Kurumva pasa kika lokotala mesikaso de visa la presse. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Abasore batatu Saduraka, Meshaki, Bedenego bari bafatikanyije ibibazo, ariko bagira gute begera Imana igira gute nayo irabegera. Umwami Nebukadinezari ngo akora ngo igishushanyo ngo cy'izahabu, ngo arangize ngo aragifata ngo agishira mu kibaya cyadura mu gihugu cya Babuloni, ngo arangize ngo ashiraho itegeko, aravuga ngo umuntu wese uzoza wumva amafirimbi, ndio amagondera, inanga, kuwa umanura wa niyo nije yagutumye ko none twamumiwe. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Abashije gukora tumva, ariko ngo Saduraka, Meshaki, Bedenego baraba ngo tampamfu nimwe ngo yatuma tugira gute tubasha kubarara hasi ngo turamye Imana. ndio. Bwana sifiwe sana. Ico tuzi ku Imana gusa yo mwijuru niyo tugomba kugira gute tugomba gusenga niyo tugomba kurama. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Musi yashamaze iminsi 40 ari mu mafungu n'amajoro, ngo arangize
Satani aramwegera aramubwira ngo numfukamira. Yeme tuzamura ibiganza. Haleluya! Numfukamira ukanda. Ubu butunzi bwose ndabuguheza bubu bwawe. Ariko aramubwira ngo biranditswe ngo tugomba gusa gukuramya gw'Imana imwe guheremye ijuru n'isi. Inyanukuru kw'Imana mu ijuru. Bwana asifiwe. Asifiwe. Wase kandi gwarangiza avuga amakuru ngo banga kuramya. None ngo umwami Nebukadinezeri ngo ararakara. Uburakara hari umugabo uzurakara wamureba gutya. Ukavuga ngo ugomba kunyura hano. Yamarakara neza uburakari bwamubuza bugera muri Salike Motasi Makota. Chamile Somere par station de feu. Muri ruraka. Bwana asifiwe. Barangize ntibaruha bakora ijya kabiri barangize baravuga ngo reka benyegese ngo itanura ry'umuriro. Yeme tuzamura ibiganza. Bwana asifiwe. Ebe reka twenyegese ngo itanura ry'umuriro. Irushangwa kwaka karindwi. Barangize ngo barenyegesa kwijambere. Amakomantere abiri akavuga ngo barenyegesha ijambere. Saduraka Meshaki na Abedenego baramagwa ico basi ngo rimwe. Ngo n'Imana ngwimwe ngo yaremye ngo ijuru ngo n'isi. Barasakande barasukuma gw'ijya kabiri. Bamangwa ico basi kabiri. Ni isezerano risha, ni isezerano rya kera. Kandi isezerano rya kera rifite ibitabo 39 bigabuye mu bice bine. Hari ibitabo 5 za Mose, hakaba ibitabo 5 by'indirimbo, asakandi akabitabo 12 za history, hakaba ibitabo 17 by'abahanuzi. Kuvuga ngo byose ni mu muriro w'Imana. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Bana sibi wasa. Baravuga nico basi. Barenyegesa gw'ijanga 3 sukumane tuyisukume. Iyo injiliwe barasukuma gw'ijanga 3. Basukuma ijanga 3 bamwe ico basi 3. N'ubutatu bw'Imana. N'Imana n'umwana n'umwuka wera. N'Imana umwana umwuka wera. Imana umwana umwuka wera. Umwuka wera. Tuzamura ibiganza yemwe. Haleluya! Bana sibi wasa. Nugwa Imana umwana umwuka wera. Nayo ngayo. Imana umwana umwuka wera. Barangize kuzabinjira gusa mu gitaramo. Tobele sobe kotaliba. Sangu wasakoba. Tase bonda sima. Yora bikubita makamba hasi bivuga ngo uruwera data, uruwera gitara, uruwera mana, uruwera. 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 Barasukuma gw'ijya 5. Basukuma ijya 5 baramagwa ico basi 5. Ni ibitabo 5 za Mose itangiriro kuva Balewi kubara gutegeka kwa kabiri. Nico basi 5. Ukumuriro watsega kuba yo Bana sibi wasa. Kuba umuriro wase kubara kuja kwenyegesa Zamuri biganza. Bana sibi wasa. Nusikwa hasanga sukuma gw'ijya 6. Imana yakose iminsi 6. Barasukuma gw'ijya 7. Basukuma ijya 7 baravuga ngo n'umuzuro w'Imana. Barangise babagabo barabafata babaterera mu muriro. Ariko ibirimi bikaza bifata abarefije bamwe. Mukuru kw'Imana yo mu ijuru. Abarefije bamwe yo
umunsi umwe nigeze gufatwa ikavumu muri Agape mbwira Imana ngo Mana njana mu ijuru ndasohoka mu muyaga w'ikavumu nawo tugira amatekinike ugira amatekinike ajanye na silipase kote ngere hasi ndavuga ati Imana uko naringiye kabisa santrase rapide umuriro ntacho batwaye kuko baravuze ngo dawa ya moto ni moto ushaka kuzimya umuriro uzoza n'undi muriro nukuri ku Imana uzoza ubsina ugifite amaguru abiri kama una mugulu chonga muti cheze ya Mungu tuzamura ibiganza Bwana sibiwa sana wango hasi yabo yavuye muti Zave nukuri Bwana sifiwe nayo Bwana sifiwe sana abandi bagabo babiri nabo begereye Imana Imana irabegera ni Paulo na Sila turabarangije batanu yari Saduraka na Meshaki na Bedenego begereye Imana Imana irabegera tugeze kuri Paulo na Sila nabo begereye Imana Imana nayigira gute irabegera niko kuri abantu babagabo bageze Filipi barangiza batangira kuvuga ivuga butumwa bashika ugakobwa kari gatewe n'abasimu n'abadayimoni babatita sikema basi masode Bwana sifiwe wakarasakuza cyane karasakuza haba amapepa mwaza gusakuza agasakuza amwe kazasakuriza muri Amerika hayandi agasukuriza muri Canada abandi agasukuriza iriya mu Bashinwa abandi agateperke soko pasima hindi perko tasmelekosa pandilekol karasakuza gasakuza Paulo aravuga ngo reka nanone tugakuremwo abadayimoni arahindukira amapepa pesa Bwana sifiwe pepo yose ngo arashogoka akubita la prete kolo prime kosi belle kosi abaragiye akobwa gasigare kaza abashebuja sasa bagira ikibazo kubera ko gageze kungukira abashebuja isoko ibirapfuye bamahita bafata Paulo na Sila barabakubita nibo bagabo bakubitiwe mu isoko nkarevera ngo bamukubitiye mu isoko ahubwo bagukubitira hano bahakinze kanisa ukuri ku Imana yo mu ijuru pesa Bwana sasa Bwana sibiwa sana haleluya bakubitira mu isoko barabanyorosha muri kwa kubanyorosha bamabinjiza mu nzu y'imbohe barangize barabafungirana ariko mu gicuku cyanyuma Paulo na Sila bagira gute wamuririmze gifura yararirimbye aravuga ngo bakola yongo nibalikizi bashurika Paulo na Sila yaomokishwekwe balikizi mwivuga Mungu wa igulu banabashweka magulu na maboko banababika yaho mwibanda batahuluke irabagende banabashweka magulu na maboko banababika yaho mwibanda batahuluke irabagende barababika aho Bwana sifiwe barangize kubabika nabonga mu gicuku bararirimba wamuririnzi niko yavuze mu Kinyamurenge nawe aba Paulo na Sila baliomba Paulo na Sila
Ega turabakongomani tuzabakongole twese. Igiswahili ni icacu, Igifaransa ni icacu, Kinyamurenge ni icacu, Ikicecera. Okay. Tabindi bibazo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Tuzamuri ibiganza utele haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Twango begera Imana. Barasenga. Bararirimba. Barasenga. Bararirimba. Izindi mboyo zose zazaho zarizire. Wasumva makuru. Imigozi yari baboshe yose. Ngwira irafunguka ngwira dohoka. Bwana sifiwe sana. Barangiza. Umurinzi nawe warura aho ngaho. Amenya makuru yikanguye sasa. Aravuga ngo aba bantu bagiye. Yamazana kisu imbugita. Aja kwishira. Arangiza Paulo aramubwira ati reka kwigirira nabi kuko tuza n'inyanja aratujije. Turacari hano. Nahanga tukiri. None banzu tuze. Barangize ngo baratuza. Ngo baratuza. Mare gutuza. Amakuru aramenyekana. Baza kubakuramwo gwihishwa. Baravuga ngo titwora tuvamwo gwihishwa. Mwadukubitiye ku mugaragaro mwabagabo. Mwadusebereje ku mugaragaro. None ga uyu munsi wa none dukeneye kuko mudukuramwo ku mugaragaro. Aracomoka. Bavamo. Barigendera. Bwana sifiwe. Tuzamura ibiganza yemwe. Twegere Imana nayo izatwegera. Saduraka Meshaki na Abedenego begereye Imana. Nukuvuga ngo umuriro utacu batwaye kubera kuko bari begereye Imana. Paulo na Sila begereye Imana. Imana yo mwijuru babera igisubizo babona ibitangaza by'Imana. Kuvuga ngo ibibazo dufite byose twegere Imana. Imana nayo izagira gute? Izatwegera. Mwakira ijambo ry'Imana Imana mwijuru. Asante cyane dukomere ijambo ry'Imana amashi.